Hei, hei, Siim siin. Selle video lõpuks on teil olemas arusaam loendamisest. Loendamise lihtsustamiseks on ka olemas liitmine, lahutamine, korrutamine, jagamine ja nii edasi, aga nendest sa ei pea midagi praegu teadma. Lihtsalt oluline on see, et mida tähendab loendamine. Üritame sellele keskenduda. Siis võtame esimese näite. Esimese näite paneme siia, klikkasin endale puu, suure puu. Ehk siis te teate metsa. Mõnikord on ka põllu peal selline üksik puu, et see on selline põllu peal üksik puu, siin on oletame, et põld on. Nii, ja nüüd me tahame teada, mitu puud siin on. Ja loendamise meetod käibki siis nii, et arvudega te peaksite tuttavad olema juba, et 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja nii edasi, ja siis selle samas järjekorras peaksime hakkama loendamisega tegelema. Ehk siis, kirjutan siia 1, 2, 3, 4, sest mida ema isa kindlasti peab olema juba õpetanud, mis asi on loendamine, numbrit järjekord, ja nüüd me siis alustame siit ühe juurest, et mitu puud siin on, loeme kokku mitu puud. Saame esimese numbris ära kirjutada, kas me saame number 2 kuskile kirjutada, kas see on nii teine puu? Pigem vist mitte. Ühesõnaga, me jäämegi siia pidama, ehk siis õige vastus, me siis palju puid siin on kokku, on 1. Ja siis meie vastus ongi 1. Nii. See oli nüüd kindlasti väga lihtne ja sellega saab iga mees hakkama. Ja iga nüüd naine. Võtame järgmise näite. Näen alla poole. Pulgakommide näide. Kirjutame jälle need abiks numbrid, mis meil on juba selged. On 1, 2, 3, 4, 5. Teeme 6 ka. Nii. Ja proovime seda sama asja kasutada nüüd pulgakommide peal. Nii, võtame, alustame näiteks, ta võit ükskõik missugusest alustada. Et ma alustan sellest, on 1, võtame järgmisena selle, 2, oleme jõudnud juba siia maani. Need on juba olemas, vähemalt 2 kommi on, pulgakommi. Ja kas saame 3 kirjutada? 3, vaatame kas 4, 4-ndat ma ei näe, ehk siis see jäämegi pidama siia, ehk siis ja see annab meile ka meie vastuse, ehk siis meil on 3 pulgakommi. No sellega peaks seda kaks sama, ja nüüd lähme kõiti keeruliseks ja meil tuleb siin palju tüdrukud, see pilt võib tunduda veidi segane, aga ärge laske ennast hirmutada sellest, et kasutame üle seda meetodat, kirjutame üles see numbrid 1, 2, 3, 4, me peame rohkem numbrid kirjutama, sest nüüd on palju. 5, 6, 7, 8, 9, no loodame, et üle 10 ja jääme 10 ümbrit seisma. Nii, ja võtame nüüd, hakkame siis tegema samamoodi loendamist. Et võite valida ükskõik, missugused tüdrukud, prooviksid ise enne ära teha, et pange video korra pausile. Ja nüüd, kui ta siis tagasi oled tulnud, siis ma teen selle asjaga läbi. Minule meeldib näiteks see tüdruk siin, alustan temast, me oleme ühe sinna, võtame järgmise nüüd 2, saab veel 2 kirjutada, et siin on kolmas olemas, tema saime kätte, siis võtame näiteks tema 4, 5, nii, siin on veel, me oleme saanud 6 kätte, vaatame, kuhu me jõudnud oleme juba, et oli 1, oli 2 oli, 2 oli siin, 3, et 3 leidsime, siin, 4, 4 on siin, 5, 5 on olemas, 6 kirjutasime ka ära, 6 on olemas, vaatame, kas 7 saame ka kätte. Temal on olemas number, ahaa, tal ei ole numbrit. Siis me võime üsna julgelt siia kirjutada 7, nii jõudsime siis siia ja vaatame nüüd, vaatame, kas saame 8 kirjutada kuhugi. On olemas, kõigil on numbriksed on küljes. Jõpp, ma arvan, et 7 on ja viimane. Ühesõnaga, kokku saime siis 7 tüdrukukest. Ma ei tea, kas nad on su õed või nad on su päris palju õdesid olema, või siis on su klassivennad või teinud klassivõed või siis mingid sugulased või siis sõbrad. Ühesõnaga, neid on kokku 7 tükki. Üsna lihtne oli, lugesime lihtsalt kõik üle, vaatasime siin
teame , et seitsmes number sisuliselt tähendab siis , et neid on seitse tükki , neid on kokku seitse . nii , ja võtame siis meie viimase näite , lähme nüüd teeme lihtsamaks tagasi , võtame sellest segadusest ära , seitse tüdrukut , palju kuidagi . alustame jälle sellest , kirjutame numbrid , mida me juba tunneme . viis , kuus , seitse , no neid on vähem kui seitse , sest et siin on neid ikka väga palju , siin on vähem . Lähme siis üle seitsme kirjutame ja hakkame jälle loendama . võtame värvi , võtame kõigepealt , võid jälle video pausi peale korraks panna ja siis läbi teha ja siis vaadata , mis , et saime sama numbri või ei saanud pärast . nii , tulid tagasi , nii , ma hakkan siis loendama , alustame , mulle meeldib see mees , tema on siis üks . panen talle õhupalliga kätte , et ta on nagu olemas . Võtame siis , teeme kaheks , panen talle ka õhupalli kätte . nii , võtame , saame kolmanda kirjutada , saame , tal on siin pool õhupalli käes . nii , paneme kolme siia juurde . ja jõudsime siin arvtelje peal , mis nüüd ei ole arvtelg , aga arvurea peal jõudsime üks , kaks , kolmeni , ehk siis nii palju on neid vähemalt . nii , vaatame edasi , kas me saame veel neljaga kirjutada . temal ei ole . panemegi talle õhupalli kätte , siis väiksema , ja kirjutame neli juurde . ehk siis te viiendat meest ei näe , mina ei näe . Ma arvan , et siis me viieni ei jõua , ehk siis me jõudsime kuni neljani ja meie loendamise tulemus , ehk siis palju poisikesi kokku on neli . ma loodan , et see ei olnud liiga keeruline sinu jaoks ja puude , pulgakommide , sõprade , õdede , vendade lugemine peaks sul nüüd käes olema , nüüd võid nad kõik üle lugeda